Бисмиллах, Аллахьан цӀарца. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан, Роббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела. Вассалату вассаламу Ӏала Расулиллах, салам-маршалла а ду Делан элчанна. Самудхойн эмкал. Хьалхара дакъа, Ӏадхойл тӀаьхьа. Ӏад къоман тӀаьхьа Самуд къам деара, Нухь къоман тӀаьхьа Ӏад къам деана ма-хиллара. Ӏад къоман лорах Самуд къам деара, Нухьан къоман лорах Ӏад къам деана ма-хиллара. Самудхойн латта а дара иштта хаза а, баьццара а, цигахь бошмаш а яра, шовданан хьостанаш а дара, лаххула лелаш тата волуш долуш бошмаш а яра. Самуд къам а дара, Ӏад къам санна гӀишлош еш а, ялташ лелош а, дуккха а бошмаш лелош а. Самудхой-м Ӏадхойл а гӀолехь бара хьекъална а, корматаллна а. Лаьмнех охкий шуьйра хаза цӀенош дора цара, тӀулгаш тӀехь цецвоккхуш говза суьрташ а огара цара. Шайн хьекъалца а, говзалца а тӀулг кӀад бора цара, цунах цара адамо балозах дийрарг дора. Адаман церан гӀала дахча, тамашийна хьал гора, лаьмнаш санна яккхийра гӀаланаш гора цунна, уьш жинаш йина моттар долуш. Пенаш тӀехь хаза зезагаш гора, бӀаьстено кхиийча санна. Аллахь стигалара а, латтара а беркаташ схьаделлинера самудхошна. Аллахь массо а хӀуманна неӀарш схьайиллинера самудхошна. Стиглано шорта догӀанаш делхадора царна, латто шорта ораматаш а, зезагаш а кхиадора царна. Бошмаш шорта стоьмаш лора царна, Аллахь беркат дира царна рицкъахь а, оьмарехь а. ШолгӀа дакъа, самудхой баркалла доцуш хилар. Амма оццул царна бинчу аьттонаш самуд къам шукар даре ца даьккхира, сийлахьчу Аллахьан Ӏибадат дан тӀе а ца даьккхира. Мелхо а, керстаналла а, нахана харцонаш а ярна тӀебевлира уьш. Цара Аллахь вицвира, шайна деллачу дуьненан хӀуманах баккхийбира уьш. Ицу тӀе хӀара дешнаш а элира цара: «Тхоьл чӀогӀа ницкъ болуш мила хир ву?» Царна шаьш лийр бац моьттара, шайн гӀаланаш чуьра а, бошмашкара а шаьш цкъа а арабовр бац аьлла хетара царна. Царна моьттара, Ӏожалла оцу лаьмнашка йогӀур яц, я цунна шайна тӀебогӀу неӀ карор бац. Царна моьттуш хиллачух тера дара Нухьан къам боьран чохь Ӏаш хилар хи буха дахана, ткъа Ӏадан къам аренгахь Ӏаш хиларна хӀаллакьхилла. Ткъа шаьш кхерамаха а, баларха а бевлла аьлла, тешамехь хетара царна. КхоалгӀа дакъа, цӀуйшна Ӏибадат дар. Иза а ца тоьара царна. Цул совнах тӀулгех цӀуйш а бина, царна Ӏибадат дан хӀиттара уьш. Уьш тӀулгашна Ӏибадат дан хӀиттара, Нухьан къомо царна Ӏибадат ма-дарра. Иза Ӏад къомо дина ма-хиллара. Баккъала Аллахь тӀулгийн элий бинера уьш, амма шайн жехӀлал бахьана долуш, тӀулгашна лолла дан буьйлабелира уьш. Баккъала царна Аллахь дика динера, Цо царна тоьлларг рицкъа а деллера, амма цара цкъа делахь, шаьш сийсазбира, шолгӀа делахь, кхидолу адамаш сийсаздира. Баккъала цхьа а зулам ца до Аллахь нахана, наха шаьш бу и шайна зулам деш берш. Ма тамашийна хӀума ду-кх, цара шайн куьйга кечбеш болу и тӀулг, я цхьа а дуьхьало еш боцуш болу, я уьш ларбан аьтто а боцуш болу, цуьнан муьтӀахь а хилла, цунна суждане ийги-кх уьш. ЧӀогӀачо гӀийлачун Ӏибадат деш хуьлу теша? Эло шен лайна сужуд деш хуьлу теша? Амма царна Аллахь вицвелира. Аллахьан Ӏибадат а ца деш, уьш дуьхьал бевлира, цундела уьш Аллахь сийсазбира. ДиъалгӀа дакъа, Салихь-пайхамар, Аллахьера маршо хуьлийла цунна. Аллахьан царна элча вахийта лиира, Нухь къоме а, Ӏад къоме а элча вахийтина ма-хиллара. Баккъала а Аллахь шен лайш керстаналла дича реза ца хуьлу, баккъала а Аллахьан латта тӀехь бохамаш бар ца деза. Царна юкъахь цхьа стаг вара, Салихь цӀе йолуш. Иза ларамечу хӀусамехь дуьнен чу ваьлла а вара, иза хьекъалца а, дикаллица а хаза хьалакхиъна а вара. Иза чӀогӀа хьекъал долуш кӀант вара, иза чӀогӀа бакъахьара кӀант вара. Наха тӀе пӀелг хьажабо ала а олуш, диканиг ву дӀо, диканиг ву дӀора. Иза нехан чӀогӀа дегайовхо яра, цара олура: «Ладаме хьал хир ду цуьнан, ладаме хьал хир ду цуьнан». Нахана хетара, Салихь шайна юккъера лоруш болчу цӀе яханчу нахах хир ву аьлла, иза шайна юккъерчу хьоладайх хир ву аьлла. Нахана хетара, цуьнан цхьа хаза гӀала а, йоккха беш а хир ю аьлла. Цуьнан дена а хетара, шен кӀанта итт шен хьекъалца боккха бахам гулбина, иза нахана юккъехь ларамца бехар ву аьлла. Хетара дена, говрахь аравер ву иза, тӀаьхьахӀиттина бохуш ялхой а болуш. ТӀаккха наха цуьнга саламаш лур ду, цара бохур ду: «Иза хьенех кӀант ву, иза минех кӀант ву». Ма воккхавийр вара да, наха озийна хезча, ма ирс долуш стаг хилла-кх иза, цуьнан кӀант ма ву чӀогӀа хьола да. Амма АллахӀана кхиниг лиара, цунах пайхамар а вина, иза шен къоме вахийтарца, АллахӀана и сийлахь ван лиара, уьш боданашкара серлоне бахархьама. Цул лакхара сийлалла яа юй теша, цул лакхара дозалла дан а дуй теша? ПхоьалгӀа дакъа. Солихь шен къам АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхар. Солихь шен къам мохь тухуш кхайкхабан волавелира: «ХӀай сан къам, Ӏибадат АллахӀан де, хӀунда аьлча кхин Дела вац шуна и воцург». Ткъа хьолдай яарра а, маларра а бен кхин болх боцуш бара, самукъадаккхара а, ловзара а бен кхин болх боцуш бара уьш. Уьш цӀуйшна лолдеш бара. Цара цӀуй бен кхин деле лоруш бацара, цундела царна ца тийра Солихь бина кхайкхам. Самуд къоман юккъера хьолдай оьгӀазбахара. Цара элира: «И мила ву?» Ялхоша элира: «Иза Солихь ву». Цара хаьттира: «ХӀун боху цо?» Вукхара жоп делира: «Цо боху: Ӏибадат цхьана АллахӀан де, и воцург кхин Дела вац шуна. Цо боху: АллахӀ дендина гӀовттор долуш ду шу деллачул тӀаьхьа. Цо бекхам бийр болуш бу шуна. Цо ша АллахӀан элча ву боху, АллахӀа шен къоме ваийтина». Хьолдайша бела а белла элира: «МискяӀ, мискяӀ, хьо кхунах муха хир вара элча, цуьнан долахь я гӀала а, я беш а, я ялта а, я хурманан дичча а дац, тӀаккха хӀара муха хир ву элча?» ЯлхалгӀа дакъа. Хьолдайша дуьхьал бина кхайкхамаш. Цхьаболчу нехан ойла Солихье тийсаш а гина, цхьаболу нах цунна тӀебоьрзуш а гина, шайн карара тхьамдалла дӀадаларна кхерабеллачу хьолдайша элира: «Иза шу санна адам бен дац шуна, иза аша дуъург дууш а ву, иза аша мерриг молуш а ву. Нагахь шу шаьш санна волчу стагана муьтӀахь хилахь, билггал шу дакъаза довла хир ма ду. Цо ваӀда муха йо шуна, шу дала а делла, латта а хилла, даьӀахкаш а хилла дӀахӀиттича, юха денна а дина, гӀовттор долуш ду бохуш? ЦӀа а хила йиш йоцург ду иза, цӀа а хила йиш йоцург ду иза, и цо шуна ваӀда дийриг. ХӀокху дуьненахь долу вайн дахар бен кхин дахар дан а дац, вайх цхьаберш бала а ле, ткъа кхиберш дуьнен чу а бовла. Я вай гӀовттор долуш а дац». Иза-м АллахӀан тӀе харцо кхоьллина стаг бен вацара, цундела вай цунах тешаш дац. ВорхӀалгӀа дакъа. Ма гӀалат ойла йина хилла оха, ма сатийсам байкха тхан. Наха керстаналла дира Солихьца, цунах ца тийшара уьш. Солихь шайна хьехам бича, цо шайга цӀуйшна Ӏибадат ма де аьлча, цара элира: «ХӀай Солихь, чӀогӀа хьекъал а, кхетам а болуш кӀант ма вара хьо, чӀогӀа бакъахьара кӀант ма вара хьо. Тхо-м хьох нехан тхьамда я лоручу нахах цхьаъ хир ву моьттуш ма дара. Тхо-м хьох хьенех-минех санна хир ву моьттуш ма дара, ткъа хьох-м оха сатийсинчех цхьаъ а ма ца хили. Хьан нийсархой а, хьекъалан хьоьл лахара хилларш а цӀе яххана баккхийра къонахий а хилла дӀахӀитти. Ткъа ахь, хӀай Солихь, кхоьллина некъ лаьцна, ма галъяьлла хилла тхан хьох йолу ойла, тхан хьох болу сатийсам ма эрна хилла-кх. Ма миска хилла-кх хьан да, хьоьгара цхьа а дика ца хили-кх цунна, ма миска ю-кх хьан нана, ма эрна хилла-кх цо хьо кхиош хьегна къа». Солихьна и цара дуьйцург дерриг хезара, цунна шен къомах дог лозара, ткъа Солихь муьлхха а цхьана нахана тӀехволчу хенахь цара олара: «Дала къинхетам бойла Солихьан дех, ма эрна вайна кӀант ву-кх цуьнан и кӀант, ма эрна вайна кӀант ву-кх цуьнан и кӀант». БархӀалгӀа дакъа. Солихьан хьехар. Солихь юха а ца волуш, кӀеда-мерза а, хьикматца а шен къоман хьехарш дора, хьекъалца а, цӀеначу даггах уьш АллахӀ цхьаъ варе кхойкхура цо. Цо элира: «ХӀай сан вежарий, шуна шаьш кху дуьнен чохь даима а дехар ду моьтту теша? Шуна шаьш кху гӀаланаш чохь даима а дехар ду моьтту теша? Шуна шаьш кху бошмех а, татолех а хедар дац моьтту теша? Шуна шаьш хӀара ялташа а, дитташ тӀера стоьмаша а дууш, даима а Ӏийр ду моьтту теша? Шуна шаьш лаьмнех цӀенош деш даима а дехар ду моьтту теша? Ма бакъ дацара иза, ма бакъ дацара иза, баккъала а хир доцург ду иза. Баккъала а хир доцург ду иза. ХӀай сан вежарий, шу дай хӀунда белла тӀаккха? Церан а ма яра гӀаланаш а, бошмаш а, шовданаш а. Церан а ма дара ялташ а, хурманан дитташ а. Цара шайн чохь Ӏа цӀенош ма дора лаьмнех. Амма иза дагардинчу цхьанна а хӀумано пайда ма ца би царна, амма иза цхьанна а хӀумано Ӏалаш ма ца би уьш. Ткъа царна тӀе ма кхечара саоьцу малик, царна тӀебоьду некъ ма карийра цунна. Иштта шу а ма ду лийр долуш, АллахӀа дендина гӀовттор долуш ма ду шу а, оцу дерриг шуна деллачу диканах жоп доьхур долуш ма ду шуьга. ИссолгӀа дакъа. Ас шуьга цу тӀера мах ца боьху. ХӀай сан вежарий, соьх хӀунда къехка шу? Стенах кхоьру шу? Ас шун бахамех хӀумма а эшор дац шуна. Ас шуьга хӀумма а ца доьху шуна. Со шуна даггах диканиг лууш, хьехар деш ма ву, со сайн Делера хаамаш шуьга дӀакхачош ма ву. Ас шуьга цу тӀера совгӀат ца доьху, хӀунда аьлча совгӀат Ӏаламийн Дала лур ма ду суна. ХӀай сан вежарий, суна муьтӀахь хӀунда ца хуьлу шу, со шуна даггара дика лууш тешаме хьехамча хилча? Шу муьтӀахь хӀунда хуьлу нахана зуламаш дечарна а, нехан бахамаш буучарна а, кураллаш ечарна а, латта тӀехь бохамаш бечарна а, диканиг дан гӀерташ боцучарна а? Ткъа нах цунна дала жоп а доцуш, кӀел бисира. ТӀаккха элира цара: «Хьо шайна бозбанчанна динчарах цхьаъ ву, хьо тхо санна долу адам бен дац. ХӀета, нагахь хьо бакълуьйчарах валахь, тхуна билгало схьагайтал». ИтталгӀа дакъа. АллахӀан эмкал. Солехьа хаьттира цаьрга: «ХӀун билгало езара шуна?» Цара элира: «Нагахь хьо бакълуьйш велахь, оцу ломах пхора йолу эмкал яккхал тхуна». Нахана хаьара, эмкал стен эмкало бен еш йоцийла а, эмкал латтах схьайолуш йоцийла а, я тӀулгах схьайолуш йоцийла а. Дог тешна бара уьш, Солехье шайн дехар кхочушдалур дац аьлла, шаьш цу тӀехь толам боккхур бу аьлла. Амма Солехь шен Делах чӀогӀа тешаш вара, цунна хаьара АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуйла. ТӀаккха Солехьа доӀа дира АллахӀе. Наха дехнарг цара ма-деххара кхочушхилар, ломах пхора йолу эмкал схьаелира, ткъа цо кӀор ниира. И бахьанехь нах хьере а хилла хьийзара, цецбевлира уьш цу балхах, амма царна юкъара цхьамма бен ийман ца делира. ЦхьайтталгӀа дакъа. РагӀ екъар. Солехьа элира: «ХӀара АллахӀан эмкал ю, хӀара АллахӀан билгало ю. Аша и билгало яьхна дела, АллахӀа шен ницкъаца кхоьллина иза шуна. Цундела ларам белуш оцу эмкалан, цхьа а зе ма делуш цунна, нагахь аша цунна зе дахь, гергара Ӏазап догӀур ду шуьга. ХӀара эмкал ша дӀалелар йолуш ю шуна, АллахӀан латта тӀера ша рицкъа а дууш, хи а молуш, йогӀуш а, йоьдуш а. Аша я докъар дила а ца оьшу цунна, я хи дила а ца оьшу цунна, хӀунда аьлча докъар дукха ду, хи а дукха ду». И эмкал чӀогӀа йоккха эмкал яра. Цуьнан тамашийна дегӀ а, куц а дара. Цу нехан кхидолу хьайбанаш цунах кхоьрара, цунах къехкара. И эмкал хи тӀе хи мала массаза йогӀу а, кхидолу хьайбанаш цунах къехкий дӀайовдара. Солехьа и хьал ган а гина элира: «Оцу эмкалан хи молуш шенна цхьа де хир ду, шу даьхнийн шайна цхьа де хир ду, цундела цхьана дийнахь оцу эмкало мер ду хи, ткъа вукху дийнахь шу даьхнино мер ду хи». Цу хенахь дуйна оцу низамехь молуш дара хи, эмкалан рагӀ тӀееача, цо яха а йоьдий, хи молура. Нехан даьхнийн рагӀ тӀееача, церан даьхнино хи тӀе а доьдий, шен хи молура. ШийтталгӀа дакъа. Самуд-къоман къизалла а, харцо а. Амма Самуд-къомо куралла а, дозалла а дира, цара харцо а йира. Цара элира: «Тхан даьхнино хӀора дийнахь хӀунда ца молуш дара хи?» Оцу эмкалах шайн даьхни къехкар бахьана долуш нах карзахбевллера. Ткъа Солехьа элира: «Варийлаш, и эмкал сийсазъярх ларлолуш баьхнера ца во цаьрга». Амма уьш лар ца белира. Цара элира: «Хьан юьйр яра и эмкал? Хьан юьйр яра и эмкал?» Цхьана стага хьала а гӀаьттина элира: «Ас юьйр ю иза». Кхечо а хьала а гӀаьттина элира: «Аса а юьйр ю иза». Ткъа декъазваьлла и ши стаг ваха а вахана, и эмкал арайолу ларъеш кӀел хиара, и эмкал ара ма-яьллинехь, цхьамма пха туьйхира цунна, ткъа вукхо урс хьаькхна йийра иза. КхойтталгӀа дакъа. Ӏазап. Салихьан цу эмкалан урс хьаькхне хиъначу хенахь чӀогӀа халахетарра а, боккха дагахь баламма а, чӀогӀа сингаттама а хилара. ТӀаккха цо элира нахе: «Зовкъ хьега шайна хӀусамашкахь кхин а кхаа дийнахь, цул тӀаьхьа хӀаллакдийр ду шу, и ваӀда харц хир йолуш яц шуна». Цу шахьарахь вехаш исс стаг вара, латта тӀехь бохамаш беш, диканиг даржо дагахь а боцуш. Цара шайна юкъахь дуй биара, Солихьа а, цуьнан доьзала а буьйсанна бойур бу шаьш аьлла. Нагахь вайга хаттахь, вай эр ду: цу хьокъехь тхуна хууш цхьа а хӀума дац. Амма АллахӀа ларвира Солихь, цуьнан доьзала а. Цул тӀаьхьа кхозлагӀчу дийнахь Ӏазап доьссира царна тӀе. Даима а ма-хиллара Ӏуьйре хилира царна, тӀаккха цӀеххьана шийла цӀогӀа а тухуш, чӀогӀа мохк бегийра, и цӀогӀа тохар бахьана долуш, церан дегнаш лилхара, и мохк бегор бахьана долуш, церан дерриг цӀенош дохийра, хала де дара иза Самуд къоман, хала де дара иза Самуд къоман. Цу гӀалара нах беррига а белара, и гӀала йоьххана дӀаелара, Солихьа а, муъмин нах а иза декъазчу гӀалара дӀабахара, цигахь хӀун дийр дара цара? ХӀун дийр дара цара цигахь? Солихь, белла Ӏохкучу шен къоман нахага а хьоьжуш, аравелара, гӀайгӀенчу азца элира цо: «ХӀай сан къам! Ас шуьга сайн Делан хаам дӀакхачийна-кх. Шуна даггара дика лууш вара-кх со, амма шайна дика лууш берш шуна ца беза-кх. Тахана хьовсийта, цхьанна а адаман цигахь гур яц, йоьхна, есса гӀаланаш, дӀатесна гӀу а бен. Тахана цигахь цхьанна а гур яц, са чохь долу хӀума йоцу ярташ бен, цигахь я кхойкхург а вац, я жоп лург а вац». АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша Шам боьдучу новкъахь Самуд къам даьхначу хӀусамашна тӀехволучу хенахь шен асхьабашка аьлла: «Шайна зулам дина нах баьхна хӀусамаш йолчу ма гӀолуш делхарца бен, царна тӀедеанарг санна долу Ӏазап шайна тӀе ца даийтархьама». «ألا إن ثمود كفروا ربهم». Баккъала а, самудхоша керстанал дира шайн Делаца. «ألا بعدا لثمود». ХӀаллакьхуьлийла самудхой.